Un Pedro sinku, Na ansianonan i hóbennan. P'esei mi ta eksortá e ansianonan meimei di boso, siendo mi mes tambe un ansiano i testigu di e sufrimentunan di Kristu, i un partisipante tambe di e gloria ku lo wòrdu revelá, pastoriá e tou di Dios meimei di boso, hasiendo e trabou di kuidadó, no fòrsá, ma boluntariamente, segun e boluntat di Dios, i no pa ganashi deshonesto, sino ku hopi afan. No manera hende ku tin dominio riba esnan ku a wòrdu konfiá na boso, ma siendo ehèmpel pa e tou. I ora ku e Wardadó Prinsipal paresé, boso lo risibí e korona di gloria ku no ta marchitá. Boso, hóbennan, meskos, sea sumiso na boso ansianonan, i boso tur, bisti boso mes ku humildat pa ku otro, pasobra Dios ta resistí e orguyosonan, ma ta duna grasia na e humildenan. Humiyá boso mes anto bou di e man poderoso di Dios, pa E por halsa boso na e tempu apropiá, tirando tur boso preokupashon riba dje, pasobra E ta perkurá pa boso. Sea sobrio, sea alertá! Boso atversario, e diabel, ta kana rònt manera un layon i ta gruña, buskando ken e por devorá. Ma resistié firme den boso fe, sabiendo ku boso rumannan den henter mundu ta pasando dor di e mesun eksperensianan di sufrimentu. I despues ku boso a sufri pa un poko tempu, e Dios di tur grasia, kende a yama boso pa su gloria eterno den Kristu, e mes lo perfekshoná, konfirmá, fortalesé i stablesé boso. Na dje sea e gloria i e dominio pa semper i semper. Amèn. Saludo final. Pa medio di Silvano, nos ruman fiel, pasobra asina mi ta konsider'é, mi a skibi boso en breve, eksortando i dunando testimonio ku esaki ta e grasia berdadero di Dios. Para firme den dje. E iglesia ku ta na Babilonia, skohí huntu ku boso, ta manda saludo pa boso, i mi yu Marko tambe. Saludá otro ku un sunchi di amor. Pas sea ku boso tur ku ta den Kristu. Amèn.